أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufid Arkani. Aijja óilde 21 30 tarík, 12 mac, 2025. Aijja din óilde buidbar. Onorar muúntu Arkanor bútore duiyan ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Foila cúrur mazé Bangladecór hékultun Sammár malafuainde Mogór malafuain ókkole Mog bái ókkolólla tel ókkol ar dase dhoilla dhoilla saman ókkol lizadde hén thaimor mazé Bangladecór BGB r átor mazé dóra háiye dé. Toi aró Arkanor zobinor bútore Mongdur mazé goto haliya 30 taríkka zibá niki miting boitók goijjé dé asé, híbar mazé dase Rohingya koumoré dase training diyaré dase sorkari hamot golaiyaré tinnán zagar mazé estemal goríbo hoiyé dé, inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró Bormar bútore Arkanor zobinor bútore military councilor torfóttun din bodin hámla gorónor zoriya Arkanor zobinor public ókkol, civilian ókkol din bodin morodde hín loiyaré. Toi aró Arkanor zobinor bútore Arkan Rohingya Salvation Army r torfóttun din bodin dase Mog bái ókkol loiyaré, zalem ókkol loiyaré Arkanor zobinor mazé fight ókkol goródde Rohingya koumor hókkoré hásil goríbolla, musolmanor azadiré dase hásil goríbolla buliyaré din bodin kucíc mehénnot goródde hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí dase goto haliya dase Mog báigilla buliyaré ziín Bangladecór hékultun Samma ókkole, Mog ókkole dase tel ókkol ar dhoilla dhoilla saman ókkol far goráibolla kucíc goródde. Héndilla thaimor mazé Bangladecór BGB r torfóttun Mogór maiyafuaindóre dóri felaiyé. Toi Bangladecór BGB r torfóttun taráre fusár loiyaré, iín hoçé lizadde hén hoiyaré, hítara hók hotá hoó felaiyé, Arkan Army lla lizadde hén hoiyaré hoó felaiyé. Hítararé dase Bangladecór sorkaror torfóttun beca beci cek gorár mazé asé dé híyano zana giyé. Toi aró din bodin dase dhoilla dhoilla zagattún Bangladecór hékultun Mog bái ókkolólla manúic ókkole dhoilla dhoilla ostor ókkol, uniform ókkol, dhoilla dhoilla cisbis ókkol lizadde héndilla manúic ókkoloreyó din bodin Bangladecór sorkaror torfóttun gereftar goródde héndilla asé. Mog bái ókkole Arkanor zobinor mazé dhoilla dhoilla saman ókkol Bangladecór border elakattún fonor zoriya Arkanor zobinor mazé musolman ókkolore dórmor uore gorí aró zulum gorí farer hén hoiyaré dase Arkanor mozlum Rohingya koume beca beci perecani ocánti zahir goródde dehá zar. Toi aró dase Mongdur mazé zibá niki goto haliya 30 taríkka boitók goijjé dé asé, miting goijjé dé asé, híbar mazé dase Mog báigir torfóttun Rohingya koumoré dase sorkari hamor mazé loibo, training dibo hén hoiyaré, ki ki hamor mazé Rohingya koumoré use goríbo hoiyé tinnán hamor mazé. Ek lombóror mazé dase foila cúrur mazé musolman ókkolor fuaindóre dase hamot loi baade fararé dase sóoi goríbolla dase, fararé control goríbolla dase hamor mazé loibo hoiyé dé héndilla zana giyé. Toi dui lombóror mazé dase ziín niki góttor fure de oin toin dóre dase héndilla hamor mazé dase Rohingya koumor nojuwan ókkolore dase training diyaré dase hamor mazé loibo hoiyé hén ki aró Mog báigir torfóttun hoiyé dé dehá zar. Toi tin lombóror mazé Mog báigir torfóttun aró loibo hoiyé dé ziín niki rastar mazé cek ókkol, ceking ókkol asé, hínor mazé manúic ókkolore cek goríbolla dase, gari gura cek goríbolla dase, Rohingya koumor fuaindóre training ógaira diyaré dase, Mog báigir torfóttun musolman ókkolore dase ham hínor mazé golaibo hén hoiyaré dase Mog báigir torfóttun miting goijjé dé híbar mazé hoiyé dé híyano zana giyé. Toi hás gorí Arkanor zobinor mozlum musolman ókkolore dase dhoilla dhoilla dase daháiyaré manúic ókkolore dase Mog báigir fúañti training diyaré sorkari hamor mazé loibo hoiyé, Mog báigir mazé golaiyaré dase azadir sáñte rakíbo hoiyé hén hoiyaré dase goto haliya miting goijjé dé híbar mazé hoiyé hén hoódde dehá zar. Hás gorí din bodin Arkanor mazé musolman ókkolore dase dórmor uore gorí zibá zalem báigi Mog báigi asé, íba din bodin zulum ottacár ókkol gorér. Aró kessú manúic ókkolore dase duandara gorí háde héndilla manúic ókkolore din bodin dóri dóri aró thiañ foicá ókkol beca beci gunári lodde dehá zar. Hás gorí Arkanor mozlum musolman ókkole ziín zulum goijjé híinoré yad rakíba buli añára acá gorí. Toi aró military councilor torfóttun Bormar bútore dobos gorí hawai hámla gorónor zoriya manúic ókkol mora giyé dé, ar dase beca beci manúic ókkol gáir óiye dé military hámlar zoriya. Ziín niki Mog bái ókkol táke dé zaga ókkol asé, Mog bái ókkolor sáhara ódde zaga ókkol asé, hínor mazé military torfóttun hawai hámla gorónor zoriya beca beci manúic ókkol moijjé, ar dase ogona dase manúic ókkol dase gáir óiye hén hoiyaré Mogor media ókkole leikké dé dehá zar. Bormar sorkaror torfóttun leikké dé dehá zar dé ze zaga hínor mazé hámla goijjé dé asé military torfóttun, zaga hínor mazé dase beca beci Mog bái ókkole dase bocobas gorí, Mog bái ókkole dase gáñthi banaiyaré táke, sáhara loi hén hoiyaré military torfóttun hoiyé dé dehá zar. Hás gorí dase Bormar bútore Arkanor zobinor mazé din bodin military loiyaré Mog báigir lorái ónor zoriya mazor dormiyanor mazé din bodin awam public ókkol nuksan ódde, awam public ókkol morodde héndilla dehá zar. Toi aró Arkanor zobinor bútore mozlum Rohingya koumor hókolla buliyaré Arkan Rohingya Salvation Army r torfóttun din bodin dase boyan ókkol Kuran ar hádisore buzáiyaré dase Rohingya mozlum koumoré dawot ókkol der. Arkanor zobinot zaiyaré musolmanor ducmon ókkol loiyaré dase ziín niki kafer ókkol musolmanoré dase dórmor uore gorí baade zulum goijjé dé asé, hítarar bodola loibolla buliyaré Arkan Rohingya Salvation Army r torfóttun dase fura Rohingya zatiré dase dhak dedde. Arkanor zobinot ziyaré lerái goríbolla, ziín niki ehón gorér Arkan Rohingya Salvation Army, héndilla gorí asé fottí uggwá Rohingya koume nizor hókolla buliyaré, musolmanor maa boinor izzotor basaibólla buliyaré, Arkanor mazé mosjid madrasa ókkol ziín furai di félai de asé, ba félai de asé, híinore abbar wafes goríyaré, musolmanor fuaindóre de asé dini cíkka ókkol di faribólla buliyaré din bodin kucíc ókkol gorér. Aró Rohingya koumor bútore dhoilla bodhoilla ze partir báinine Arkanor zobinor mazé sóiyi sóiyi goríyaré, musolmanor azadilla, Rohingya koumor hókolla buliyaré sóiyi sóiyi ze báingine ham gorér, hé báinginore yó Allah pake fottí uggwá kafer ókkolor, ducmon ókkolor mukabelattú zitai rakók. Toi aró añára Rohingya koumor bútore zedukkún hátiyar dóri de partir báin asé, bekkún ettefak ettehad óiyaré, Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti sáñt diyaré mozlum Rohingya koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla lerái jihad goríbo buli añára acá gorí. Bangladecór muhajir refuji kemfor mazé yó ulamaye keram ókkolor torfóttun din bodin de asé Arkanor musolman ókkolore jihador dawot ókkol der, mujahidin ókkol banaibólla buliyaré beca beci mehénnot kucíc ókkol gorér. Hókkani ulamaye keram ókkolore Allah pake hefazot gorók, hás gorí de asé tarár afot bala musibotore dur gorí douk. Ziín niki Bangladecór kemfor mazé aró beca beci kidnap ókkolor, añárar mozlum koumore beca beci manúic ókkole dóri dóri thiañ foicá ókkol gunari lodde, híin dekíyaré de asé beca beci añárar Rohingya koum ocánti perecanir mazé asé. Toi hás gorí añára mozlum Rohingya koumor maa boinaindor izzot din bodin zargói. Fottí ezzone fottí ezzonor maa boinaindore de asé hefazotor sáñte, izzotor sáñte rakíba buli acá gorí. Fañs wokto nomaz foribólla kucíc goríyum, Arkanor zobinor mazé de asé ziín sóiyi sóiyi gorí Rohingya koumor azadilla jihad goródde asé, Arkan Rohingya Salvation Army lóti dhoilla dhoilla partir báin de fottí ezzonolla de asé Allar hañsé dua goríyum. Toi añár hotá óilde dur, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.